Bonswar zot tou, nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 24 Septanm, bann gran tit pour konmanse. Tanto dan bilten, eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal i konmanse dan ankor de trwa zerdtan dan bann stasyon vote spesyal e lo zil elwanye. Touzour dan kad eleksyon, bwat vote ek papye vote in fini ariv lo Pralen anviron 1 erdtan edmi pase, sa pou servi dan stasyon vote spesyal demen kot lekol primer Baie Ste Anne. Lapres in ganny sans vizit Assomption pour verifye devlopman ki'n annan lo sa zil dan kad konstriksyon lotel ki'n deza konmanse e bann mezir proteksyon ki pe ganny pran pour minimiz lenpak lo lanvironnman. Servis Lapos Sesel i ganny elekte lo de platform enternasyonal tou resaman. Detay sa bilten aprezan, ankor dan mwens ki 12 erdtan, sitwayen Sesel ki annan 18 an e plis pou konmans vote dan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal. Vote pou konmanse demen bomaten lo bann zil elwanye e bann stasyon vote spesyal. Vote dan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal i konmanse demen apartir 7 er bomaten. Pou annan en stasyon vote spesyal kot lekol primer Baie Ste Anne pour bann dimoun ki sorti Mahé e lezot zil pros ki pou pe travay Pralen e pa pou kapab vote dan zot distrik respektif le 27 Septanm, e osi pour bann dimoun lo Pralen menm ki travay dan bann servis esansyel e ki pa pou kapab vote le 27 Septanm. Lo Mahé pou osi annan en stasyon vote spesyal kot lekol segonder English River e kot lakres La Rosière ki osi obor lekol English River pour bann dimoun ki travay dan servis esansyel e ki pou pe travay le 27 Septanm e pa pou kapab al vot dan zot distrik. Dimoun ki pou pe vwayaze le 25, 26 e 27 Septanm, zot osi kapab vot dan sa de stasyon. Sa bann stasyon pou ouver 7 er bomaten ziska 5 er apremidi. Bann zabitan lakour dimoun aze North East Point e pasyan lopital North East Point pou osi vote demen. Stasyon pou kot lakour dimoun aze e pou ouver 7 er bomaten ziska midi. Bann dimoun ki pe rimann, zot, zot pou vot kot sant rimann Bois de Rose apartir 7 er bomaten ziska midi. Vote lo bann zil elwanye i osi konmanse demen, sa pou lo zil Assomption, Astove, Bird Island, Daros, Ile Denis, Farquhar, Frégate ek Poivre. Travayer lo lezot zil elwanye, sa i Desroches, Alphonse, Coëtivy, Ile Plate, e osi lo zil Silhouette, zot, zot pou vot apredmen, Vandredi le 26 Septanm. Zour vote prensipal i Sanmdi le 27 Septanm dan tou bann distrik elektoral lo Mahé, Pralen ek La Digue. Sa bann stasyon pou ouver depi 7 er bomaten ziska 7 er diswar. E bann dimoun ki pou lo Mahé e ki anrezistre dan lezot distrik elektoral ki pa lo Mahé, zot, zot pou kapab vot kot stasyon spesyal National House ki pou ouver depi 7 er bomaten ziska midi. En zour avan eleksyon prezidansyel e parlmanter, lekip SBC ti fer en pti letour dan lavil pour ganny pwennvi piblik lo si zot in pare pour sa eleksyon. Wi, mon'n pare pour eleksyon, wi, mon'n pare, me mon'n deza fini fer mon progranm depi byen lontan pour ki mon pou vote, akoz ki mon pou vote. Se koumsa. Prezan, mwan, mon pe fer zis eleksyon vini, mon pa ni selebre ni sa ki perdan, ni sa ki gannyen, akoz mwan, mon travayer, mon viv par sa ki travay, lasyer de mon fron. Mon swet bonn sans tou sa bann dimoun ki gannyen, e bonn sans osi pour tou sa ki perdi. Zot pa'n perdi nanryen, zot ki dan zot lespri ki'n perdi. Si zot viv lasyer de zot fron, zot tay zot lanmen pour zot viv, zot pou santi zot ere, nenport ki ki gannyen, e bonn fet zot tou. Mon'n fini pare, konmela menm mon'n pare mwan. Mon met zis mon lespri drwat kote mon pou al donnen. Ler mon leve bomaten, byen bomaten, mon desann, mon konnen kote mon pou al donnen. Ma preparasyon ki mon'n fer mwan. Otomatikman mon'n pare pour eleksyon. Ki bann preparasyon ki ou'n fer? Mon'n ser lo SBC, ekout sa bann progranm, tou bann keksoz. Mon'n fini pare. Wi, mersi, mon byen pare pour eleksyon, yeah. E ki bann preparasyon ki ou'n fer avan eleksyon? Mantalman serye, ler mon ariv laba, fer sa ki annan pour mon fer, mon devwar sivik. Mwan, depi lontan mon pe esper sa menm. Mon'n pare pour eleksyon. Wi, mon'n pare. Pa tro gran zafer, zis selman mon met mon lespri anpe. Bon, akoz mon'n fini konnen kote mon pou vote. Wi, mon'n pare pour al vote, parski in fini pare. Alor, mwan osi mon'n pare pour al vote. determinen, enn fwa pour tou, gete ki kapab fer. Wi, mwan mon'n pare pour eleksyon, wi. Mwan, mon preparasyon, mon konnen enn de keksoz, konmsi parey dir ou koumsa pa pou bann landrwa ki pou fermen, parey touzour laboutik, ki mon pou bezwen, se keksoz mon bezwen, mon materyo byen boner pour mon kapab servi pli tar. E touzour dan kad eleksyon, bann dernyen preparasyon pe fer pour eleksyon ki konmanse lo Pralen demen, eleksyon ki pou fer dan stasyon vote spesyal kot lekol Baie Sainte Anne demen. E bwat e papye vote in fini ariv lo Pralen depi 6h30 laswar obor en vol spesyal Air Seychelles. Bwat e papye vote ti ganny eskorte par zofisye lapolis ansanm avek zofisye Komisyon Eleksyon e zot in ganny mete dan en landrwa an sekirite. Sa stasyon spesyal lo Pralen pou ouver 7h bomaten e pou fermen 5h apremidi demen. E se bann dimoun ki sorti Mahé e lezot zil pros ki pou pe travay Pralen le 27 Septanm e osi bann dimoun lo Pralen menm ki dan bann servis esansyel pou kapab vote dan sa stasyon spesyal demen. Parti Lalyans Nouvo Sesel, LNS, i dir ki aksepte desizyon Msye Danio Marcelin pour sorti dan sa mouvman dan sa moman kritik. Msye Marcelin ti ganny konfirmen konman en kandida LNS pour Zil Pros dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Sa parti i dir ki sa leksperyans i soulinny en realite pli larz ki bokou zenn ki oule rantre dan politik i fer fas avek difikilte finansyel ki fer li difisil pour zot soutenir zot partisipasyon. I azoute ki desizyon parti pour siport Msye Marcelin konman en kandida ti fer an bonn fwa, baze lo lenformasyon ki zot ti annan sa letan e pa devret ganny vwar konman pe diminye lentegrite parti oubyen bann valer ki i reprezante. Platform sosyete sivil CEPS i met lanfaz lo lenportans sitwayen enformen e aktiv avan e osi apre eleksyon. Dan son mesaz avan eleksyon ki konmanse demen Zedi, Vandredi osi Sanmdi, CEPS i fer resorti rol tre enportan toulede kote, depi sitwayen e osi bann kandida dan sa prosesis demokratik. CEPS i note ki menm si ledikasyon sivik in montre bann voter ki mannyer pour vote, i egalman enportan pour konpran akoz nou vote, pour donn pouvwar bann reprezantan, tel ki Prezidan oubyen bann manm Lasanble Nasyonal, pour fer bann desizyon lo nou non. Pour sitwayen partisip dan lademokrasi dan en fason ki fer sans, zot bezwen reste enformen, pa zis pandan eleksyon, me kontinyelman. Sa i enkli konpran bann kandida, zot bann polisi ki'n ganny propoze, e kapab fer distenksyon ant bann promes ek bann plan ki kapab ganny enplimante. CEPS i dir en elektora enformen i pli byen pozisyonnen pour swazir bann dirizan ki senserman reprezant zot lentere. CEPS in osi met lanfaz lo lenportans langazman apre eleksyon. Bann sitwayen i devret sirvey aksyon bann zofisye elekte, swiv lakonplisman bann promes kanpanny e reste azour avek bann lalwa ek polisi ki pe ganny enplimante. Bann lenstitisyon demokratik, enkli medya ek bann lorganizasyon ofisyel, i bezwen zwe en rol aktiv dan rann lenformasyon aksesib e siport ledikasyon sivik. Pour bann ki'n ganny elekte, CEPS i demann lonnekte, lentegrite e en profon lapresyasyon pour konfyans ki bann sitwayen in met dan zot. Prezidan i bezwen soutenir son manda e azir dan meyer lentere nasyon. Bann manm Lasanble Nasyonal i ganny rapel zot devwar pour reprezant lepep, pran zot responsabilite lezislatif e oversight o serye e reste responsab. CEPS in demann bann zofisye elekte pour ekout sitwayen, akey zot kontribisyon e respekte zot drwa pour eksprim mekontantman kan i neseser. Finalman, CEPS i ankouraz tou voter pour valoriz sa drwa pour vote e partisip plennman dan prosesis demokratik konman en moman tre enportan dan devlopman nasyonal. Dan lezot nouvel, Depi Out, i annan en zofisye Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki baze an permanans lo Assomption pour sirvey proze konstriksyon lotel e osi pour asire ki sa proze i anliny avek bann kondisyon plito ki dan letid lenpak lanvironnman, EIA. Sa zofisye SIF ek lezot reprezantan SIF ti zwenn avek lapres lo Assomption dan kad en vizit ki sa lorganizasyon in organize pour lapres konn plis lo mannyer sa konstriksyon pe deroule e bann mezir prekosyon ki pe ganny pran. Pandan sa vizit, ti osi annan reprezantan Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, Departman Lanvironnman e osi Lotorite Plan. Depite Sef Egzekitif SIF, Geralda Desaubin, i dir ki ziska prezan SIF pe ganny korperasyon devloper sa proze, IDC e osi lezot lazans gouvernman. SIF ler ti ganny donnen sa manda, mon kapab dir, an Fevriye, apre an Mars osi nou ti ganny en diskisyon, nou board avek nou patron lo rol SIF egzakteman lo kote konservasyon avek biosekirite. An swivan sa, nou'n an diskisyon, nou'n konmans diskisyon avek bann diferan partners, IDC, Minister Lanvironnman, devloper zot menm, pour nou konmans etabli bann mezir neseser. Avan nou konmans etabli, nou'n bezwen vin fer en vizit nou menm, evalyasyon nou menm, pour gete kwa ki ti'n ganny fer so far, an term progre, devlopman li menm, ki bann mezir ki ti'n ganny met an plas par IDC, par Departman Lanvironnman, e prezan kote SIF i come in. So nou ti fer sa, e apre nou'n lyez avek devloper, nou'n santi pour dir i bezwen en lagreman formel, en lagreman formel ki ganny sinyen ant SIF avek devloper, pour konkretiz sa manda ki SIF in gannyen pour manage biosecurity and conservation lo zil anver sa proze. Sa lagreman ti ganny sinyen an Out, le 4 Out sa lannen, e following that, nou'n konmans recruitment of serten staff, parey zot in vwar, nou annan nou environment officer ki'n mont lo zil. Son rol prensipal se pour fer sir ki bann kondisyon ki ti ganny mete dan lagreman EIA pe ganny swiv, pe ganny adere, bann regilasyon osi pe ganny swiv. Me avan tousala, IDC lo son kote e Minister Lanvironnman, zot in zwe bann rol neseser pour fer sir ki biosecurity lo both points of departure, nou pe koz avyasyon avek por, ki bann mezir biosecurity i ganny met an plas. Nou annan pest TA ki'n ganny mete, ki'n ganny mete la pour fer sir pour dir kot bann materyo, en legzanp, kot bann materyo konstriksyon pe ganny deploy pour anvoy lo zil. I annan lenspeksyon ki pe ganny fer, i annan spraying ki pe ganny fer. So, i annan bann mezir ki ti an plas deza, ki IDC ti'n mete avan ki SIF i vin on board. E ler nou vini, nou'n travay lo en coordination framework ki nou'n share avek IDC, en coordination framework ant SIF ek IDC, ki mannyer nou pou enplimant sa bann mezir neseser. So nou'n fer monte sa zofisye lanvironnman, nou fer bann vizit kot bann departure points, me selman nou santi definitivman i pa ase. Nou dan prosedir pour nou fer recruitment ankor bann staff, nou annan en plan ki nou'n travay lo la, ki nou'n share avek the developer, pour nou fer recruitment en group staff, en group pour baze lo Assomption, en group pour baze lo Mahé, ki pou met an plas bann mezir neseser kot i konsern biosecurity pour fer sir ki tou keksoz pe al byen. Nou pou annan en reportaz detaye lo sa vizit ki lapres ti fer lo Assomption dan en prosen bilten. Servis Lapos Sesel i ganny elekte lo de platform UPU, Universal Postal Union. UPU i tonm anba Nasyon Ini ki gouvern bann lapos atraver 192 pei. Sef Egzekitif Servis Lapos Sesel, Mariella Buisson, i dir ki sa de pozisyon i plas Sesel byen parmi bann servis lapos ki efikas e i osi montre kontinite levolisyon atraver teknolozi. Sesel in ganny elekte lo de komite UPU. Sa de komite is the POC, Postal Operations Council, ek the CA, which is the Council of Administration. POC li, i annan 41 manm, alor 41 pei ki ganny reprezante, e Sesel in ganny elekte for the next cycle ki 4 an, from 2026. And the POC i fer tou bann prosedir loperasyon bann lapos dan lemonn. So pour bann dimoun ki customers, this means tracking, end-to-end tracking. Letan ou pe gete kote ou parcel i ete, ou war in ariv isi, in sorti dan sa pei. This is all the UPU technology. E also, i last mile delivery. Letan in ariv dan pei, nou delivre kot ou, nou fer door to door, tou sa bann regilasyon koumsa. Apre osi, i annan en gran proze ki nou pe travay lo la, which is interoperability, ki vedir bann lapos i kapab konekte ek bann platform e-commerce. E-commerce is toultan rezerve pour plito bann kourye, me prezan UPU pe travay pour anmenn sa dan network lapos. Alor, i vedir sa bann sistenm ki nou annan i kapab konekte ek bann platform parey AliExpress, Alibaba, Amazon and all these kind of companies. So that's a big project pour tou bann lapos dan lemonn. E Sesel in ganny elekte pour nou kontribye to that, akoz nou en pei ki nou pe transform nou lapos, nou annan en kantite e-commerce, e nou annan bann travay ki nou pe fer avek Customs. Annefe, UPU works with Customs also. And the CA, which is the Council of Administration, kot i annan 48 pei, ki ankor nou ganny elekte lo sa komite. This is more for the strategy of lapos, tou lapos dan lemonn. Stratezi lapos se ki, konman zot konnen, let in diminyen, tou keksoz is baze on e-commerce, online shopping. So the UPU's business plan is to ensure ki bann lapos i rekonekte ek lemonn online shopping, zot kontinyen annan sa network pour fer cross-border e-commerce seamless and fasil pour kliyan. And the CA is also responsible for capacity training. Nou train tou bann dimoun dan tou lapos dan lemonn ki mannyer pour servi teknolozi, ki mannyer pour vin azour ek bann regilasyon pour fer ant lapos ek aviation, because dan lapos nou annan en mannyer, nou annan en manda pour fer sir tou sa ki nou pe anvoy lo en avyon i safe. And Seychelles won the Gold Award for security. So nou pe fer en bon travay. So we are safe when we send items on the plane. The CA also has committees with the World Trade Organization, which is what customs comes underneath. Kot zot pe fer sir ki tou lapos dan lemonn i ganny rekonnet konman bann enabler of trade. Pour gran lakonpannyen, pti lakonpannyen, Sesel, an deor, kot nou pe fer bann platform kot nou kapab help people to participate in trade globally. Bibliotek Nasyonal in ganny en donasyon 20 liv lo Lenn avek O Komisyon Lenn. Sa i dan kad zefor pour ranforsi bann lyen kiltirel ek ledikasyon ant Lenn ek Sesel. Seremoni ofisyel ti fer bomaten kot Bibliotek Nasyonal. Piblik pou kapab konn plis lo Lenn, son listwar ek son kiltir atraver sa nouvo koleksyon liv ki O Komiser Lenn in donn Bibliotek Nasyonal. Dapre O Komiser Lenn, Rohit Ratheesh, sa bann liv lo Lenn pou ede donn Seselwa en pli bon apersi lo son pei, san ki bezwen deplase pour al vizit Lenn. We have been planning this for a while. On October 2nd, we are planning to celebrate at the Indian High Commission the 156th birth anniversary of Mahatma Gandhi, who is the father of the Indian nation. So in that context, we thought we should promote cultural exchanges, we should showcase India's diversity, India's industry, India's strengths, as well as the time-tested and mutually beneficial partnership between India and the Seychelles. As the saying goes, today a reader, tomorrow a leader. Most people who read find the time to decompress through that reading and also understand the world through that book. And you can also reread books at different stages in your life. The same books that you read once when you were children, if you read it now, you will get a completely different perspective. So we have books on Mahatma Gandhi, anecdotes related to him, his sayings. We also have children's books. These children's books pertain to the festivals of India. There is a Jungle Book as well, and some of the stalwarts of India's literature. There are some that read to brave women in India who fought the British during the colonial era. There are books on tea, on yoga, on India's industry, India's technology, India's foreign policy, as well as a book on Varanasi, which is Banaras. We also call it Kashi. It's a symbol of India's civilization, a town in northern India. Prezan kot sa seremoni ti reprezantan O Komisyon Lenn, ansanm avek bann reprezantan Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar. Anne-Marie Robert, bibliyoteker prensipal kot Bibliyotek Nasyonal, in fer resorti ki sa donasyon ki konpri 20 liv i donn piblik plis zouti pour aprann ek devlop zot konesans. Baze lo ki liv zot in donnen, i ede pour fer nou popilasyon osi konn en pti pe plis lo India. Malgre e-books, i pa pou ranplas printed books, akoz nou bezwen mazinen nou annan diferan dimoun, diferan laz. Sak dimoun i annan son fason apresye liv, lenformasyon ki i bezwen. Par egzanp, si ou vwar bann etidyan, i annan bokou ki kontan zot textbook dan lanmen. Sa i premye levennman piblik ki O Komiser Lenn i organize depi ki in prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Larepiblik semenn pase. Sa donasyon i reprezant lanfaz ki Sesel ek Lenn i mete lo literatir, ledikasyon e korperasyon kiltirel. Etidyan lekol eksepsyonnel i aprezan annan plis loportinite pour zot devlop zot lentere dan lanmizik, sa apre ki laboutik Net One in donn sa lekol plizyer lenstriman mizikal. Sa ti fer dan en ti seremoni yer. Tanbour, gitar bas e triyang i parmi plizyer lenstriman mizikal ki bann etidyan lekol eksepsyonnel in gannyen avek Net One atraver en proze ki Minister Ledikasyon in entrodwir depi 2023 dan bann lekol segonder pour ankouraz bann etidyan devlop zot lentere dan diferan form lar. Anba sa proze, sak lekol Leta i sipoze annan son prop band. Zisteman pour ankouraz lenplimantasyon sa linisyativ, sa lekol in osi ouver laport son lasal lanmizik kot sa bann nouvo lenstriman in ganny mete. Bann etidyan in eksprim zot lapresyasyon e dir ki zot anvi aprann zwe sa bann diferan lenstriman parey Eden Rose. Annan lot lenstriman apard ki keyboard, apard ki tanbour ki ou ti ava voudre aprann? Gitar bas. Konn zwe gitar bas? Sa voudre aprann? Ou krwar i pou difisil pour aprann? Manager laboutik Net One, Shenaz Cupidon, in fer resorti ki zot in zwenn ansanm avek Minister Ledikasyon pour fer sa donasyon akoz zot anvi revwar lanmizik ganny son lenportans parmi bann zenn. Nou'n pran par ladan pour reviv sa kiltir lanmizik ki ti annan avan, pour fer li revin dan nou lasosyete. Bokou zenn, bokou dimoun i kontan lanmizik. So, sa i nou bi pour nou anmenn sa lanmizik, sa lenstriman pour zot kapab servi. Dapre Desita Barreau, ki en ansenyan kot lekol eksepsyonnel, sa donasyon pou ed bann etidyan eksprim zot lekor atraver lanmizik e fasilit laprantisaz. Nou fer zot aprann atraver sanson, kot parey ler nou teach en leson, parey si mon pou fer zot aprann kouler. Mon kapab met sa dan en pti ler, en lanmizik, en sanson, ki zanfan an partisipan, zot pe aprann sa bann size ki nou, nou anvi fer zot konnen. E sa i fasilit nou pour zot kapab epanouir, parey zot kapab aprann zot kouler, zot kapab aprann matematik atraver lanmizik, zot menm zot social skills, parey nou sort Head and Shoulders, Knees and Toes, ki fer zot kapab dekouver zot parti lekor atraver zot konesans lemonn, bann keksoz koumsa. Lo kote Minister Ledikasyon, sa proze pour ankouraz lar dan lekol i enn ki vreman enportan. Minis Justin Valentin in fer resorti ki zot annan plan pour kontinyen donn plis sipor pour devlop domenn kiltir ek lar. Zot pou war ki bann zanfan i performe dan lavil preski tanzantan. E sa, zisteman, i montre pour dir menm o nivo lekol, o nivo lakominote, bann dimoun in akeyir sa proze. E ki'n arive la dernyen ler, nou ganny Net One konman en biznes ki vini dir nou koumsa, donn nou en lespas dan sa proze. Zot osi zot anvi kontribye dan sa proze. Avek gran ker, byensir, zot pou ganny lespas. E la ozordi zot in ganny sa lespas, zot pe konmans dabor annan en music lab dan bann lekol primer. Zot anvi, sa en linisyativ ki zot anvi fer. Mon'n toultan koz devlopman lar dan ledikasyon. Lar e ledikasyon i annan en koneksyon etrwat. Donk, lanmizik ki form parti lar, i devlop en zanfan dan tou son laspe. Donk, nou, sanmenm sa ki pour nou, annan lanmizik otour laprantisaz, i en keksoz ki neseser e en keksoz ki nou pou toultan siporte. Minister Ledikasyon pe osi ankouraz lezot lorganizasyon ou endividi pour ede devlop lentere bann zanfan dan lanmizik. Katedral Immaculée Conception ti ranpli avek parante, zanmi, bann fan e kominote santer e mizisyen pour rann Cathy Samson Melanie, santez renonmen, en dernyen adye. Son servis fineray ti fer apremidi. En katedral deborde avek manm fanmir, parante, zanmi, santer, mizisyen e tou lezot dimoun ki ti konn Cathy, ki ti'n vin dir li en dernyen adye. Cathy ti selebre son 50yenm laniverser an Me, e menm si son bann fans in konn li konman Cathy Melanie, i ti'n marye avek Derek Samson. Pret David Alcindor in dekrir Cathy konman en dimoun ranpli ek lanmour. Tou sa kantite leker ki'n kapab touse, ki'n kapab touse par son lanmour, par son lanmitye, par son lafeksyon. Me osi pour bann dimoun ki pa'n konn li direkteman, zot in ganny touse par bann parol atraver son bann sanson, son bann konpozisyon. Zot in ganny touse osi atraver diferan talan artistik ki Cathy ti annan, ki Bondye in donn li e in devlop sa bann talan. Dan son temwannyaz, son fiy, Shaku Bell, in dekrir son manman konman en dimoun ki'n toultan debrouye pour soutenir son fanmir. Bokou dimoun ki'n konn Cathy in konnen ki'n pas atraver bokou difikilte lasante pandan plizyer lannen. Me malgre sa, i ti toultan larger than life. I pa ti les maladi defini li, i ti gard son kouraz, son sourir e son lafwa dan lavi. I ti konsantre lo son bann blessings, lo bann keksoz pozitif ki ti pe arive otour li, e lo son lanmour pour son fanmir e osi son bann fans. To my dear Mommy Cherie, everything I am today, I owe to you. From the way I speak, to the way I carry myself, to the way I love others, you have been the foundation of it all. Thank you for being my anchor in this life, for loving me so fiercely that I often felt shielded from the world. I thank you for every single sacrifice you made, even the ones we did not see at the time. I know there were many nights you went without so that we could have. I know you pushed through your own pain so that we would not feel any. Those sacrifices shaped me, Havila, Behrooz, and Jesus into the individuals we are today. We are your living legacy, and everything good in us is a reflection of you. Cathy kit deryer kat zanfan, son msye, son manman ek papa e de ser. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware.